did you go on holiday? Hace una semana. A week ago. Hace un mes. A month ago. Hace un año. A year ago. Hace 2 semanas. 2 weeks ago. Hace 2 meses. 2 months ago. Hace 2 años. 2 years ago. Fui de vacaciones a... I went on holiday to... Francia. France. Italia. Italy. Turquía. Turkey. ¿Con quién fuiste? Who did you go with? Fui I went con mi familia. with my family. Con mi insti. With my school. Con mi mejor amigo. Con mi mejor amiga. With my best friend. Solo. Sola. Alone. ¿Cómo viajaste? How did you travel? Viajé I traveled en autocar, by coach, en avión, by plane, en barco, by boat, en coche, by car, en tren, by train.